A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo, dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix zeiz se zeiz, mv zeiz se mv zeiz oc. Se maiv zuqc zoux ganh nyungc, fai maiv zuqc gorngv waac camv, gorngv zien waac hnangv wuov nyungc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo gorngv setv. Setv se maaih ziex nyungc setv nyei oc. Zinh ndaangc nor maaih mv baac ziex nyungc lorqc, zoux daaih zoqc nyei hnangv mbuo maaih jieqv, maaih baeqc, maaih yangh, maaih siqv, maaih maeng, maaih mbuov. Maaih deix maaih benx mbuoqc luoqc fai mbuoqc lunx fai siqv lunx. Maaih mbuo naaiv nyungc setv hnangv, mbuo ziex nyungc mv taux 10 nyungc nyei setv. Ih zanc nor setv camv gau, wuov nyungc zorpc jienv duqv wuov nyungc, wuov nyungc zorpc jienv aengx duqv wuov nyungc. Camv gau, setv se maaih ziex nyungc nyei setv oc. Siqv, yangh, maeng, mbuov, luoqc naaiv yiem mbuo oix. Mbuo gorngv setv, Janx-Kaeqv heuc เสื้อ. เสื้อ se benx setv wuov joux waac wuov oc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, meih mbuo yiem naaic gu'nyuoz, yiem Facebook yaac muangx duqv mbuo Mienh nyei waac, yiem wuov YouTube yaac muangx duqv zuqc naaiv mbuo Mienh nyei waac nyei oc. Mangc gaax mbuo haih lorz duqv buatc nor, mbuo longc haaix diuc za'eix muangx yaac longx nyei oc. Hnangv naaic dangh mbuo jiez gorn muangx diuh nzung ndaangc liuz, dangh mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Haaix norm yie jiez sin daux gaux caux Ziouv, muoz-doic, mbuo gorngv taux zeiz, daaih gorngv zeiz gaux aqv, maiv zuqc gorngv gauh camv naaiv. Se gorngv maaih mienh dorh mbuo mingh gorngv, zien sic se mv hnangv nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo haiz liuz mbuo oix zuqc gaanv jienv mingh mbuox mienh fai? Fai mbuo hnangv nor haih yietc dauh yietc dauh nyei mingh mbuox ninh mbuo, mingh porv mengh, mingh gorngv zien waac mbuox ninh mbuo, gorngv za'gengh zien sic se mv zeiz hnangv naaic. Mbuo mv haih hnangv nor orqc. Waac yietv cuotv liuz taux mv dauh nyei normh, mv dauh nyei nzuih douc, wuov dauh nyei nzuih douc, aav dangh ninh buangv laangz mi'aqv. Liuz mbuo yaac mv haih zoux yietc nzunc mingh heuc yietc laangz mienh daaih zueiz jienv muangx mbuo gorngv deix jauv naaic se hnangv haaix nor. Mbuo mv haih hnangv nor zoux. Ziex nzunc mienh gorngv nyei mbuo mv duqv zoux, mbuo mv duqv gorngv, mbuo haih hnangv dongh naaiv zoux? Mbuo zuqc lorz haaix nyungc ga'naaiv zengx, mbuo zuqc lorz haaix nyungc ga'naaiv waac daaih gorngv mbuox mienh fai? Se gorngv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo maiv gaengh haiz, hnangv jiex daaih wuov nzunc yie gorngv taux orqc, mbuo mv dungx ga'laaic zoux gorngv mbuo yiem sung nyanc sung nyei, mbuo yiem duqv cing nyei, mv maaih haaix dauh haih gorngv nyungc bun mbuo. Mbuo mienh se mv maaih haaix dauh dongh wuov mienh mv gorngv mbuo. Cuotv liuz gorngv mbuo haiz mv haiz. Mienh gorngv mbuo, mbuo mv haiz yaac maaih camv nyei. Mienh gorngv mbuo, maaih mienh douc taux mbuo nyei normh yaac maaih nyei. Da'faanh benx zien sic, mbuo yaac se ninh aqv, maiv zuqc mingh gorngv haaix nyungc camv. Se gorngv maiv zeiz zien sic, aengx gauh yietc fatv maiv zuqc gorngv haaix nyungc camv aqv. Weic zuqc mienh gorngv yaac haih gorngv mv zuqc mbuo. Hnangv maaih deix ndo waac, maaih deix mienh gorngv, wuov dauh mienh naaiv hnyouv maiv zaqc aqv. Ninh pienx haaix dauh haaix dauh nyei ga'naaiv. Wuov dauh sieqv aeqv, gorngv ninh ziangh horngh haic, mv baac ninh haih nziaauc, ninh haih bueix dorn nyei. Ninh zoux nyei yietc zungv mienh daaih daaih gorngv. Fai ninh zungv haih zoux haaix nyungc nyei, mbuo buatc naaic sekv-sekv nyei naaic mv baac haih gorngv waac-huv henv haic. Mv dauh mienh dorh dauh mingh gorngv aeqv, zoux mingh zoux daaih. Ziang naaic maaih deix waac naaic ninh gorngv cuotv liuz, dingc hnoi lauh namx deix ninh ziouc sekv mi'aqv. Maaih deix jaa gorngv jaa hiaangx, jaa gorngv jaa hiaangx. Ninh hiaangx taux yietc norm bouc liuz ninh ganh aengx manc-manc hnapv jienv njiec. Se gorngv mbuo maiv duqv zoux, mienh gorngv mbuo haiz mv buangv hnyouv lorqc, mv baac mv benx haaix nyungc, weic zuqc zien sic hnangv haaix maaih norm hnoi zuqc oix mbiaangx yangh cuotv daaih. Maaih deix waac mbuo mv duqv gorngv, mbuo yaac mv zuqc aengx mingh gorngv ganh nyungc gauh camv naaic. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, zeiz daaih gorngv zeiz, mv zeiz daaih gorngv mv zeiz duqv, maiv zuqc gorngv gauh camv. Gorngv camv naaic se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih. Mv zuqc laengz ngaengc waac, mv zuqc houv haaix nyungc zioux, mv zuqc ndouv haaix nyungc zioux gorngv, yie laengz yie mv duqv gorngv, se gorngv yie duqv gorngv nor houv jienv bun yie benx naaiv benx wuov. Mbuo mv zuqc zoux, weic zuqc loz-hnoi mbuo mienh se hnangv nor, gorngv haaix nyungc yaac baac mbuo oix zuqc laengz jiex ngaengc waac daaih, ndouv jiex zioux daaih. Yesu gorngv, meih kungx oix zuqc gorngv zaqc zeiz fai maiv zeiz gaux aqv. Aengx gorngv gauh camv naaic se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih. Mbuo mienh nor mv zeiz daan gorngv aeqv, zeiz nyei fai mv zeiz. Ninh mbuo aengx maaih waac camv nyei gorngv, bun cing gorngv naaiv se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih. Yaac mv zuqc mingh lorz naaiv lorz wuov nyei laengz, nuqv mbuo ganh nyei m'nqorngv laengz waac, nuqv mbong, nuqv ndau, fai nuqv lungh nuqv ndau nyei laengz. Weic zuqc zoux wuov deix yietc zungv nyei jauv se mv zeiz tengx bun mbuo aengx gauh ziangh horngh, gauh haih benx kuv mienh. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei fai mv zoux. Maaih deix mienh duqv zoux nyei mv baac nzuih baengx ngaengc. Ninh mbuo hnangv haaix yaac oix zuqc zorqv deix waac jaiv dangh, tiuv dangh bun mienh sienx ninh mbuo. Maaih deix mienh duqv zoux nyei, duqv gorngv nyei, mv baac ninh mbuo gorngv, bun ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo gorngv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gorngv duqv nzengc gormx fiungc aqv. Gorngv duqv njang gormx fiungc aqv. Gorngv daaih haaix jangx gengh yietc joux yaac mv maaih, yietc nyungc yaac mv maaih. Mv baac za'gengh zien maaih nyei. Mv baac ninh mbuo haih gorngv waac mbiaangc, zinh daaih hnangv nor cuotv daaih. Ging-Sou heuc mbuo maiv zuqc gorngv camv lorqc. Da'faanh haaix nyungc mienh gorngv zien, mbuo ganh zuqc yiem hnyouv hnamv, yiem hnyouv corngh. Se gorngv zien sic bun cing gorngv, se gorngv mienh haaix dauh gorngv zoux maiv horpc nor, mbuo ganh zuqc goiv mbuo ganh. Se gorngv maiv zeiz zien sic, maaih haaix dauh gaamv duqv naaic mbuo, mbuo gorngv zien waac mbuox ninh mbuo duqv nyei. Se gorngv ninh mbuo mv gaamv naaic, ninh mbuo ganh bingx jienv ndau pien buix gorngv, mbuo yaac mv haih mingh zunc jienv mbuox ninh mbuo, naaic mv zien aeqv, naaic mv zeiz aeqv, mbuo muangx haaix ndau daaih. Aqc duqv zoux nyei orqc. Da'baav mienh se haih zoux nyei, da'baav mienh maiv haih zoux. Nyungc baav sic mbuo mv zuqc za'gengh caux mienh saaix jienv zoux. Da'faanh mbuo ganh hiuv duqv gorngv yie benx haaix nyungc mienh, yie zoux haaix nyungc mi'aqv fai yie mv zoux haaix nyungc, Dongh naaiv hnangv jienv jiex. Mbuo yaac mv dungx guaix mienh. Mbuo mienh maaih yietc nyungc eix leiz se jienh guaix mienh, jienh zorqv mienh caux mbuo juangc guanh. Yie muoz-doic dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv. Zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc fai. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx. Nyiemc ganh zoux fai, zuqc buangh nzorng mienh nyei hnyouv. Dungx gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux da'faanh mienh gorngv haaix nyungc mbuo yaac baac, mbuo dorngc mv baac mbuo mv laengz. Zien nyei, nyungc baav zien daaih nor mbuo ziouc oix zuqc lorz yietc nyungc ga'naaiv daaih bun mienh buatc gorngv naaiv za'gengh zien nyei jauv. Mbuo ganh mangc gaax, dongh Ziouv Yesu yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, ninh mv baac zuqc mienv seix ninh. Ging-Sou gorngv taux Ziouv jiex liuz wuom nyei leiz 40 hnoi wuov zanc, ninh oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc ga'naaiv yiem wuov deic-bung-huaang, dongh ninh hnyouv sie, dongh ninh ngorc nyei ziangh hoc. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, 40 hnoi 40 muonz maiv nyanc haaix nyungc ga'naaiv, hnyouv sie haic orqc. Mienv nyei hungh bangh naaiv norm ziangh hoc, dongh waac Yesu hnyouv sie nyei ziangh hoc, mangc daaih mau jiex nyei ziangh hoc, mangc duqv hec duqv nduov nyei ziangh hoc, mangc daaih dorh haaix nyungc daaih yaac buatc oix nzengc nyei ziangh hoc, Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang zuqc mienv nyei hungh seix ninh. 40 hnoi 40 muonz Yesu zei maiv nyanc haaix nyungc, hnyouv ziouc sie aqv. Bun cing gorngv Yesu yaac benx baamh mienh, ninh haih hnyouv sie, ninh haih kouv. Mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, mv joux waac mbuo hnamv mangc gaax. Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Se gorngv meih za'gengh zien Tin-Hungh nyei Dorn nor, meih hnangv nor zoux maah! Naaiv se benx yietc nyungc waac dongh waac nduov mbuo zoux dorngc, yaac ndouv mbuo zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Ziouv oix zuqc za'gengh ei jienv ninh nyei waac zoux nyei fai? Da'faanh ninh gorngv, Meih za'gengh zoux Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Yesu haih zoux nyei fai? Heuc la'bieiv benx njuov, zorqv la'bieiv tiuv benx njuov daaih, haih zoux nyei se gorngv ninh zoux. Mv baac se gorngv ninh zoux bun cing gorngv naaic ninh muangx mienv nyei waac. Ninh mv zoux yaac mv zeiz gorngv ninh mv zeiz Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh zoux liuz yaac mv zeiz gorngv ninh aengx gauh hlo, aengx gauh yaauc jiex loz wuov. Se gorngv ninh zoux se bun cing gorngv naaiv ninh zuqc mienv nduov mi'aqv. Mienv daav hangh hopv daaih, zaeng jienv liuz, mbuox ninh, Meih tiux henv haic mv zeiz, meih se biu njiec naaiv maah! Wuov nyungc eix leiz wuov. Ziouv Yesu mv hnangv mbuo. Se gorngv mbuo mienh nor ni, meih gengh benx wuov dauh nyei dorn, meih die maaih nyaanh gorngv mv zeiz, ih hnoi meih dorh yie mbuo mingh nyanc donx hnaangx maah! Fai mv aax ga'naaiv diqv dien i ziex norm biouv naaiv, meih tengx yie mbuo maaiz dangh maah! Mbuo oix longc mengh dauh, mbuo oix bun mienh ceng nor, mbuo ziouc haih zoux. Maaih nyaanh maiv nyaanh mbuo ziouc lom daaih tengx mienh maaiz ga'naaiv, dorh mienh mingh nyanc hnaangx, la'guaih maaiz naaiv maaiz wuov bun mienh zaaux oix nziaauc, weic bun mienh hiuv duqv gorngv, Yie se benx dauh nyei dorn. Ziouv Yesu ganh zuqc mienv hnangv nor gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, bun cing gorngv, Meih zeiz nyei fai mv zeiz? Se gorngv meih mv zoux nor, m'nzeiz, maiv zeiz mv bei. Gorngv meih zeiz nor, meih ziouc zoux maah! Mv baac se gorngv Yesu yietv zoux, Yesu yaac zoux dorngc sic mi'aqv. Yesu muangx ninh nyei waac, liuz ei jienv ninh waac zoux, ziouc benx zuqc mienv nyei nouh mi'aqv. Weic zuqc mbuo ei ninh nyei waac, muangx ninh nyei waac zoux. Yesu hnyouv sie nyei ziangh hoc, mienv ziouc dorh ga'naaiv nyanc daaih nduov ninh. Mbuo ganh jangx taux mbuo ganh orqc. Hnyouv sie nyei ziangh hoc mbuo mienh gorngv m'zing hlo. Hnyouv sie nyei ziangh hoc naaic, buatc zangx yaac lomh nziouv hnangv. Hnaangx domh caeng mbienv mv baac mbuo buatc haaix jangx maiv gaux nyanc. Lai nzorng nzorng buangv dieh mv baac haaix jangx mv gaux nyanc. Da'faanh meih hnyouv sie jienv mingh hei maaiz ga'naaiv, maaih mbu'ziex nyungc ga'naaiv nyanc meih haih maaiz duqv nzengc nyei, weic zuqc mbuo nyei hnyouv sie. Hnyouv sie nyei ziangh hoc ga'naaiv camv yaac buatc zuqc oix mauv nyanc, weic zuqc mbuo gengh hnyouv sie jiex ndaangc. Ziouv Yesu hnyouv sie haic, mienv ziouc dorh ga'naaiv nyanc daaih nduov ninh. Se gorngv benx mbuo nor ni, O, yie gengh haih zoux nyei niaa, yie za'gengh zien Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Hnangv naaic yie heuc mv deix la'bieiv benx njuov daaih, yie zuov yiem naaiv nyanc dangh aeqv, beuv mi'aqv. Ziouv ninh mv hnangv nor hnamv, ninh yaac mv hnangv nor funx, ninh se daaih maiv zoux. Saadaan hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx. Ziex nzunc ninh ganh longc mbuo mienh gorngv nyei waac, Meih coqv joux yie, meih daanc joux yie, yie daanc joux meih. Aav dangh yie mbuoqc mv duqv meih, meih yaac mbuoqc mv duqv yie. Zoux bun mbuo mangc mienh za'naaic mv zeiz benx yietc dauh longx nyei mienh, benx mienh waaic mienh. Se gorngv mbuo maiv jangx taux gorngv mbuo za'gengh zien mbuo benx Ziouv nyei mienh nor, Saadaan haih hnangv nor nduov. Dongh mv joux waac ninh gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor. Mbuo jangx taux haaix dauh? Yiem loz-ngaengc waac, daauh buonv sou, daauh doix mienh, mbuo nyei m'gux taaix, Ewaa zeiz nyei saah? Fai maaih deix gorngv Haawaa. Naang daaih lorz ninh nyei ziangh hoc naang hnangv deix nor gorngv, Za'gengh zien, Tin-Hungh za'gengh mv bun mbuo nyanc wuov zungh biouv. Ninh nyei waac naaic zoux bun mbuo za'gengh haih laaic nyei. Za'gengh dorh daaih hnamv, Ei, naaiv gengh zien mv zien orv? Naaiv zeiz nyei fai mv zeiz ni? Mienv ninh gorngv nyei waac ninh zoux bun mbuo laaic Tin-Hungh, zoux bun mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, zoux bun mbuo haih laaic mbuo ganh. Mv norm hoc naaiv ninh haih zoux bun Yesu laaic ninh ganh nyei. Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor? Meih mv zeiz Tin-Hungh nyei Dorn saah? Ih zanc meih hnyouv ndongc naaic sie. Se gorngv zeiz nor meih heuc la'bieiv zoux benx njuov daaih maah! Naaiv mienv nyei guv guaix nyei za'eix. Yiem jiez gorn ninh daaih longc waac naaic, naaic m'sieqv dorn. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix zungh biouv fai? Tin-Hungh za'gengh gorngv. Ninh mv mingh naaic m'jangc dorn, ninh mv mingh naaic Aa^ndam. Ninh doix jienv m'sieqv dorn naaic. M'sieqv dorn ninh yaac mv hiuv dingc aqv. Za'gengh zien gorngv fai mv gorngv ni? Dongh waac Ziouv hatc Aa^ndam nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn maiv gaengh yiem, maiv gaengh maaih. Ziouv hatc Aa^ndam cin-maanc maiv dungx nyanc, dongh naaiv norm ziangh hoc Ewaa maiv gaengh yiem. Hnangv naaic nor, naang ziouc haih daaih nduov bun m'sieqv dorn laaic Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh za'gengh gorngv. Tin-Hungh mv gorngv saah, Tin-Hungh hnangv deix nor gorngv, zoux bun wuov dauh m'sieqv dorn nyei hnyouv ziouc liemh zeih dorh daaih corngh, liemh zeih dorh daaih hnamv. Liuz ninh ziouc gorngv deix mv baac gorngv maiv nangc zien. Ninh caux naang gorngv waac, ninh dau naang nyei waac. Naang aengx gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaic gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv mbuo nyanc liuz nor mbuo haih hnamv duqv tong. Mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Mbuo hnangv Tin-Hungh nor, ndongc haaix nyei yaauc mbuo hiuv nyei. Ninh mv bun mbuo nyanc naaic mv zeiz gorngv laaix haaix nyungc, ninh nzauh heix mbuo guai aqv. Ninh nzauh heix mbuo hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, nzauh heix mbuo hnangv ninh nor. Ninh cingx daaih nzaeng jienv mv bun mbuo nyanc, mbuo hiuv nyei. Tin-Hungh za'gengh gorngv. Se gorngv Tin-Hungh gorngv nor bun cing gorngv Tin-Hungh gorngv-baeqc mbuo aeqv, mbuo hiuv nyei fai? Naaiv naang gorngv nyei waac naaic ninh hnangv nor gorngv. Mbuo maiv daic lorqc. Mbuo nyanc liuz nor mbuo guai, mbuo ziouc haih hnangv Tin-Hungh nor. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc dorh daaih hnamv aqv. Weic zuqc ninh zoux bun m'sieqv dorn laaic Tin-Hungh ni. Yietv laaic liuz mbuo mv bungx hnyouv liuz nor mbuo ziouc naaic haih zoux cuotv ziex nyungc sic. Hnangv naaic ninh ziouc za'gengh dongz buoz zoux dongh wuov Ziouv heuc ninh maiv dungx zoux wuov nyungc sic. Mv baac da'nyeic nzunc nyei naang naaic, Ziouv Yesu hingh jiex mi'aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu mv zuqc heuc la'bieiv benx njuov. Ninh maiv zuqc zoux dongh mv deix ndo waac mienv heuc ninh zoux nyei gong. Hnyouv sie ndongc haaix ninh yaac mv zeiz bangh la'bieiv nyanc div lai-hnaangx. Oix zuqc hiuv duqv zien sic, maiv zeiz la'guaih muangx naaiv dauh gorngv joux, wuov dauh gorngv joux. Hnangv naaic mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh nyei maengc yaac zeiz nyei. Se gorngv maaih mienh gorngv haaix nyungc yaac baac, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo benx haaix dauh. Mbuo mv longx deix, mbuo buangh deix haaix nyungc sic, mbuo mv dungx bun ga'nyiec nyei mienh daaih nduov mbuo. Mbuo sienx naaic za'gengh sienx duqv ndutv nyei. Mbuo sienx Yesu naaic za'gengh haih tengx nyei. Ninh mbuo gorngv aeqv, sienx liuz Yesu naaic dieh hnoi daic mingh oix zuqc ndiux jienv huaav ndiangx, dieh hnoi oix zuqc yiem ga'ndiev wuom njaangh, dieh hnoi gu'nguaaic yaac mv taux, ga'ndiev yaac mv taux aeqv, maaih ziex nyungc waac haih gorngv haeqv mbuo nyei. Mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv meih mbuo se benx Ziouv nyei mienh. Zien nyei ziouc gorngv zien, mbuo maiv zuqc mingh bun mienh mv dauh gorngv joux mbuo, mv dauh gorngv joux mbuo, weic zoux bun mbuo nyei sienx fim hungh huotv, liuz haih tuix jienv mingh oc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mv maaih gorn-ndoqv, mbuo mv maaih da'dingc nzungh yiem zien nyei Ziouv nyei waac, mbuo haih zuqc mienh gorngv joux i joux mbuo ziouc haih ei ninh mbuo nyei. Mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh. Mbuo sienx nyei Ziouv se hnangv haaix nor benx haaix nyungc Ziouv. Mienh sing haaix nyungc yaac baac, mv jienv longc mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh. Waac naaic haaix dauh oix gorngv haaix nyungc yaac duqv nyei. Mienh oix haaix daaih nor sing mbuo yaac duqv nyei. Mv baac meih ganh oix zuqc hiuv duqv meih benx haaix nyungc mienh. Ninh mbuo gorngv naaic meih zoux nyei fai mv duqv zoux. Ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo gorngv meih zoux naaiv, meih gorngv wuov, mv baac da'faanh maiv maaih, mv zuqc nzauh. Weic zuqc mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh cing nyei, mbuo baeqc nyei, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv baac se gorngv mbuo duqv gorngv, mbuo duqv zoux, hnangv mbuo mienh gorngv, ndie-nzeic nyanc houc ga'sie maaih nqaiv. Da'faanh hnangv nor nor, dongh naaiv nyungc mienh gauh hec duqv caux mienh nzaeng. Ninh haiz mv dien haaix nyungc waac yaac baac, ninh ziouc haih zoux cuotv, haih gorngv cuotv dongh waac zoux bun mbuo maaih dorngx nzaeng nyei wuov nyungc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx meih mbuo, bun meih mbuo haih yiem dingc nyei, nanv wuonv nyei Ziouv nyei zien leiz. Mv gunv maaih haaix nyungc sic bieqc daaih taux, mbuo mv haih king, mbuo yaac mv haih mingh buangc deix naaiv bangc deix wuov. Mbuo nanv jienv zien leiz zoux bun mbuo hlo jienv mingh orqc. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. O Ziouv Yesu, maiv haih kuv fienx mbuox meih, mbuo maiv zuqc nzauh heix, nzoih dongh eix daaih zoux leiz-baaix. Haaix dauh yiem haaix daaih hlo fiuv-fai gan deix njongc daaih, lomh nzoih dongh zoux nyei waaic taux daaih lorz Ziouv Yesu. Caux jienv Yesu yaac duqv yiem njien-youh, weic zuqc maaih ninh goux, ninh oix tengx mbuo zuangx baeqc fingx. Mbuo daaih zoux longx yaac za'gengh maiv noic duqv caux ninh mingh. Dauh dauh oix zuqc hnyouv zingx mingh taux haaix ndau, maiv zuqc nzauh heix. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei hmuangv doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hoic, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Ziouv jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix, meih zoux longx maaih Ziouv haih tengx. Faanv-faanv nqoi yaac gengh maiv noic duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei hmuangv doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hoic, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Ziouv jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix, meih zoux longx maaih Ziouv haih tengx. Gaanv faanv mbuo yaac gengh maiv noic duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.